Bicara tentang hewan, tentu saja tidak akan ada habisnya. Bagaimana tidak? Setidaknya ada 8,7 juta spesies hewan di dunia ini. Namun tentu saja menarik jika mengetahui hewan-hewan apa saja yang pernah masuk ke dalam rekor dunia. Berikut adalah daftar 10 hewan pemegang rekor dunia yang mungkin belum kamu tahu. Komodo, yang juga disebut sebagai Komodo dragon, merupakan spesies biawak besar yang hanya terdapat di Pulau Komodo, Flores. Komodo memiliki panjang 2-3 meter dan beratnya bisa mencapai hingga 100 kg. Ukurannya ini jauh lebih besar dari kadal terbesar kedua, biawak air, yang berukuran rata-rata 1,5 meter hingga 2 meter, dan beratnya hanya sekitar 4-6 kg saja. Kapibara merupakan jenis hewan penggerak terbesar yang masih ada di dunia. Kapibara berukuran besar bisa memiliki panjang 105-135 cm dan tinggi 51-61 cm. Kapibara dapat ditemukan di daerah timur Andes, Panama, sampai daerah Kolombia, Venezuela, Uruguay, dan Argentina. Kasuari merupakan burung yang tidak bisa terbang karena ukuran tubuhnya yang besar dan merupakan burung endemik Papua. Umumnya kasuari memiliki tinggi rata-rata 1,5 hingga 1,8 meter. Meskipun terdapat beberapa betina yang mencapai tinggi hingga 2 meter dan berat bisa mencapai hingga 60 kg. Kasuari merupakan burung berbahaya karena terdapat kuku super tajam pada kakinya sepanjang 12 cm yang tidak dimiliki burung lainnya. Paus membunuh termasuk spesies lumba-lumba, namun karena ukurannya yang sangat besar dibanding lumba-lumba lainnya, banyak yang menyebutnya sebagai paus. Paus orca jantan dewasa dapat mencapai panjang 9,8 meter dengan berat bisa mencapai hingga 5 ton. Macan tutul Amur adalah subspesies macan tutul asli daerah negara Rusia dan Cina Utara. Menurut sensus tahun 2015, diperkirakan hanya ada sekitar 65-69 ekor saja di dunia. Uni Internasional untuk Konservasi Alam menetapkan macan tutul Amur sebagai hewan yang sangat terancam punah. Hal tersebut terjadi antaranya karena hancurnya habitat dan diburu manusia. Kalajengking yang paling berbisa saat ini adalah kalajengking ekor gemuk dari genus Androtonus. Walaupun memiliki panjang tubuh yang hanya sekitar 10 cm dan berat sekitar 15 gram, kalajengking ini memiliki racun yang mengandung neurotoksin yang sangat kuat dan sangat berbahaya. Sengatan dari spesies Androtonus diketahui menyebabkan beberapa kematian manusia setiap tahunnya. Dosis 1,6 mg dapat membunuh manusia dengan bobot 70 kg. Beruang kutub hanya terdapat di benua Arktik dan termasuk beruang paling karnivora di antara keluarga beruang lainnya. Beruang kutub jantan dewasa biasanya memiliki berat 400-600 kg dan kadang-kadang dapat mencapai lebih dari 800 kg dengan panjang sekitar 2-3 meter. Di posisi kedua didapati oleh beruang kodek coklat yang beratnya bervariasi antara 300 hingga 600 kg. Tuatara merupakan sejenis reptil yang berevolusi hampir 10 kali lebih cepat dari rata-rata semua hewan lainnya. Dalam sebuah laporan yang diterbitkan pada bulan Maret 2018, terungkap bahwa spesies ini menghasilkan sekitar 1,37 substitusi per basis setiap 1 juta tahun.
Sangat jauh jika dibandingkan dengan rata-rata hewan lainnya yang hanya 0,2 saja. Ular darat tercepat adalah ular mamba hitam, yang biasanya bisa ditemui di Afrika. Panjang tubuh ular mamba hitam bisa mencapai 3,5 meter atau bahkan lebih, meskipun spesies umum yang ditemui panjangnya berkisar antara 2,2 sampai 3 meter saja. Spesies lebah terbesar adalah lebah raksasa Wallace. Lebah betina dapat memiliki panjang total hingga 4,5 cm dengan lebar sayap mencapai 6 cm. Lebah raksasa ini hanya muncul di Kepulauan Maluku, Indonesia, dan pertama kali ditemukan pada tahun 1859 oleh Alfred Russel Wallace di Pulau Bacan, Kepulauan Maluku. Tentu saja masih banyak sekali hewan yang masuk ke dalam daftar rekor dunia yang rasanya tidak mungkin dimunculkan semua di video ini. Terus tunggu update berikutnya mengenai rekor dunia hewan yang mungkin saja belum kamu tahu. Semoga video ini bermanfaat dan terus dukung channel ini dengan cara subscribe dan jangan lupa aktifkan loncengnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saatnya tahu, saatnya kamu tahu.